Kwayi ngom, Rwot pa rwedi omiyo kome, twon mudyero kome, owaco yam omiyo kome kene, ye to, olar dano yam oye to kene, twon malo aber, cito wot kwo, kica kelo ki malo, cwaco, aye kica kelo piny, kica kelo piny, kica neko, aye kica kelo piny, kica kelo piny, kica wot pira, wot kwo, omiyo kome ki to, cwaco, Rwot pa rwodi, kono wot i nam ki tyene, lawi mony, Lubanga ni yam oloko nam odoko yo, cwaco, Lubanga wa yam oloko nam odoko yo, wang ma lawi mony, tyeko wot kwo, ojuko yamo ma ci yamo ojuko yamo, twon co yam omako yamo ocung ling, twon ma laber, tyeko wot kwo, omiyo kome ki to, lakica, tyeko wot kwo, omiyo kome ka nino, twon co, Rwot ma rwodi, omiyo kome ki to, laber, Rwot ma rwodi, otiyo kwede lak pira cwaco, mukene, Litino pa Lubanga. Dear children of God, Wamito wawiny lok pa Lubanga. we want to listen to the word of God, Dwan ma Lubanga oloko bot dano. a voice of God that is spoke to man. Gin atima ma Lubanga omiyo bot dano. What should be done that God uh, told man to do. Ma wakwano ki i buk pa Lulevi. We're going to read from the book of Leviticus. Buk pa Lulevi. From the book of Leviticus. Cura 19. Wakwano tyeng adek keken. Chapter 19 and we'll read only verse 3. Ah, buk pa Lulevi ka ma giwaco cura 14 tyeng 32. Ah, tyeng adek. Tyeng adek. Leviticus chapter 19 verse 3. Wiye waco ni, Cik i kom bedo jo maleng ki timo dano marom. Cik i kom bedo maleng wek dano gubed maleng ki timo dano marom aroma. A commandment that was given for, one, for everyone to be holy and that we treat one another equally. Tyen adek, ngat acel acel ma i kinwu owor minne ki wonne, doki wugwok cabit ducu. An a Rwot Lubangawu. Kwan dok tyeng 32. Let's jump to verse 32. 32, A malo i nyim dano ma wiye obuk lwa, wor dano ma dong guti, Doki ilwor Lubangani, an a Rwot. Lok eni ducu Lubanga aye oloko en kikome ma pe lakwena mo ma en ooro aora. This is a message that was spoken by God himself, not through a prophet. Pi man, ma pud peya wacito anyim, watye ki minwa ma dong odoko dano ma wiye obuk lwar kit ma kicoyo. Before we continue with our, with our message, we want to introduce to you our mommy who has an hoary head, a head with uh, gray hair. Just like the message we read from Leviticus chapter 32 says. Wamito waniang i kom kwone kit macalo Lubanga oketo en kwede i wi lobo kany nio kwede wa kom betini, weko waniang ni dong oo i rwom ma kiwaco pire-ni. We want to understand her life history, how she was uh, born, she grew up, and where she has reached currently. Ci kibikwano botwa. So it's going to be read to us. Gipwo Rwotwa Yecu, litino pa Lubanga me amar ma tye i dywu kany, Most loving children of God who are in our midst, ki ma gitye i wi lobo kabedo mapat pat, and for the rest of you who are watching us from an dok all amoto over ki the mar world, madwong i nying Yecu. I also greet you again in the, ne- the, with the great love of Jesus. Ah, tin iya yom tutwal me nywako lega i kanica kany. I'm so glad today to join together and worship God in this church, Makato bene me tito lok i kom mar en, most especially to read the life history of our grandmama, kit macalo en okwo kwede i lobo kany. the life she led in this world. Ah, mego kilwongo nyinge ni Reverend Nora Langa. Mommy is called Reverend Nora Langa. En Kinywale i kine mwaka 1908. She was born in 1908. 1908. Ma te lokke ka waneno ki kenyo, kombeddi en tye i kine ka mwaka, kibyeko ni en tye i kine ka mwaka 113. So we believe she's now 103 years old. 113 years old. 113 years old. Man dong mwaka ma kibyeko abyeka. This is something that we speculate. Ah, kaka ma kinywale iye kilwongo Padol ma tye i Labongo. She was born in a clan called Padol, which is located here in Labongo. She's an Acholi by tribe. Ah, lanyodone, lunyodone, wonne kilwongo ni Kibwori Ta Kec me Padol Labongo. That is the, the name of the father. The, the, the father, actually, the dad. Ki minne kilwongo nyinge ni Labote me Koc Labongo. That is the name of the mom and the clan, Koc Labongo. En kinyome i kaka ma kilwongo ni Pagen Pukun ma tye bene i Labongo. She was married by a clan called Pugun, an Acholi clan called Pugun in Labongo. Pagen Pukun. Pagen Pukun. Cware ma en onyome kilwongo ni Lapwony Jeremia Langa. Her husband is a teacher by profession and his names were Jeremiah Langa. En oribbe kwede oribbe kwede i nyom i kine mwaka 1946. Mwaka 1936 en aye guribbe kwede i nyom. She got wedded in 1936. She wedded. Ma dano ma kilwongo ni Reverend Icoke en aye oribogi i nyom maleng. There was a reverend called Isoke Jabuloni who joined them together in the holy matrimony. I nino dwe abicel me dwe me aboro, mwaka 1948, On the 6th August 1948, minwa man en ojolo larre. She received salvation. En ojolo larre ki bot ladit Archbishop Janani Luwum ma i kare ca onongo tye lapwony ci olarre o bene. She gave her life to Christ and her witness was Janani Luwum, the then Archbishop of the Church of Uganda. En i kare ca onongo tye lapwony en Janani Luwum ma onongo pud peya odoko Archbishop. Janani Luwum first was a teacher by profession before he joined the church to become the church leader and later the archbishop. Dok onongo tye dano mularre. And he was born again. Mego onongo gum me nongo litino, obedo ki litino 11. Mommy was blessed with 11 children. Awobe abic ki anyira abicel. 5 sons and 6 daughters. Ma kombeddi litino ma dong gudong, dong gitye gin adek, anyira aryo ki laco acel. The rest of the children went to live with the Lord, but currently we are left with 3 children, 1 son and 3 daughters. 2. 2 daughters, yeah, sorry. 2 daughters who are alive. Mego en obedo i larre maber ci i mwaka 1958 i anaka en okwongo bedo i kin komiti pa dul kanisa man me CER. In 1958, she became a member of the committee of the leadership structure of this church in Anaka. I kare ca won kom ma doro ma ocako doro dul ma tye won kom madit en aye Reverend Dr. Yusto Otuno. En aye obedo won kom In ci that en tye committee, komiti. in that committee we had the chairperson, Dr. Yusto Otuno, who is the late father of Olara Otuno. Wapwoyo Lubanga tutwal pi mego ni kombeddi en tye en kimiyo ire rwom me dog ticce en tye Reverend. dul kanica man. We thank God so much for our mommy who is still living up to this day, and she has been ordained as a reverend of the church. En watini eni pud tye i dyewa o liking ma wapwoyo Lubanga pire matek. She's still alive and kicking, she's good, strong and going, and we thank God so much for her. I kit me kwone o ducu pe tye lok mo marac ma kimako i kome. There's nothing of, uh, of, of harm that was got on her. Wan wabino, eh, wabino ba. Action International of USA. Ah, ki kwo Rwotwa Yecu. USA. Praise the Lord Jesus. From Action International. Ah, USA. watye ki watye ki gum bene ma kimine me me woro. We also have a blessing that mommy was uh, given an, an honorary degree Macalo en tye i kin jo ma gucako te dul eni. as a founder member of the church. Ah, en dul ma kilwongo ni Action International Ministries USA. ma gitye i USA. Action International Ministries Gumine a degree, award me degree ma pi Awarded. woro. awarded her an honorary degree Pi mine woro macalo latic pa Lubanga matek adada. as a great servant of God. Rwot omediwu gum. God bless you all. Pwoyo. Thank you so much. She, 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 that is a sign of ululation. She has a heart of competition, that she is strong and going, and she's ready to face death until she reaches heaven. She's waiting for the Lord to go to heaven. Amen. Eh, atamo meno aye kit macalo wun lutino pa Lubanga ma wutye kwedwa kacel kare ducu i wi lobo, awacciwu ni wan watye ki twoni moni i kor Yecu. I always uh, tell you, brethren, all over the Wawinyo world, kite calo twon dako. I always assure you that we have great heroes, Ngat great acel i women. kin Of, twoni mon ma pud watye kwede ma wangwa neno-ni. we have great Yit ma women of winyo-ni. God all over the world. She's one of them. We can also see her. She's great. She's a she's a hero. Wawinyo kit pyem me kit apyem kwede. We can hear the way she is trying to compete, be competitive. Ma moko amoka ni wang ma icobo. She is trying to confirm to us she's going to finish the race. Pi man, wamiyo kare bot latic pa Lubanga wek olokkiwa lok macego i kom ginacoya ma wakwano-ni. We want to give time to the servant of God to give us a brief message on what we have read, the scripture we've read in Leviticus chapter 19, verses 3 and again verses 32. Yecu lala mera an dong andalo meri Yecu remoni en ma lwoko balla apwoyo twal lala mera con atemo ki temera ni wek alim abed ki kuc i cwinya nen tin dong atyeko ducu lilimo yweo ki bot Yecu Omiya pako ni Rwot mera Yecu in latin romo Yecu remoni en ma lwoko balla apwoyo twal alamera Abitito lok pa Yecu ki tekcwinya kun pe alworo Laloc ogonya ki mabuc en ni. koka en mucana. Mumya pako nyingi Rwot mera, Yecu in latin romo, Yecu. Remoni, remoni en ma dwoko balla, apwoyi twal lamera. Jo muciro can pi Yecu, gin bibedo kacel kwede. Pien gin dong giye atika ni turo cik ma mu Yecu. Mumiyo apako nyingi Rwot mera, Yecu in latin romo. Remoni en ma lwoko bal, apwoyi twal lamera. Abito to pa Yecu ki tekcwiny ma kun pe alworo. Lacol gonya ki mabuc ki dikora en mucanga. Mumya pako nyingi Rwot mera, Yecu in latin romo, Yecu remoni, remoni en ma lwoko balla, apwoyo twal lamera, apwoyo tutwal lamukoka, en ma kineko pira en lakica, en lakica Yecu mara, oyomo cwinya kare ducu ki bot Yecu, omiya pako nyingi Rwot mera, in latin romo Yecu ni remoni ma lwoko bal, apwoyi twal lamera. Wapwoyi Rwot Lubanga ma lakica, wadwoko deyo ki woro pi nyingi maleng, in Lubanga pa Icrael. Gumi ki kuc ai Rwot wek obed i dyewa ka ipwonyowa ki lokki. I nying Yecu Kricito Rwotwa. Gipwo Yecu. Praise Jesus. Lok pa Lubanga tye ka wacowa kany The word lok of God kom is tell- lunyodo. the word of God here is telling us issues on, on parents. Ngat acel acel ma i kinwu owor minne ki wonne, doki wugwok cabita ducu, an a Rwot Lubangawu. Every one of you should worship their father and mother and keep the Sabbath holy. I, the Lord, has spoken. Lok pa Lubanga mumiyo eni okelo i kin jo me niye. God spoke this message to those who are faithful, Jo ma onongo gin gilworo Lubanga, the, the believers, those who fear God, jo ma giworo Lubanga, those who worship God, jo ma guye Lubanga. those who accepted and believed in God. Gin kit kaka-li eni, kakane onongo kaka ma gudyero kwogi pi Lubanga. This was a tribe that had dedicated their life to God. Omiyo i kin pagi me kwarigi wawinyo pi Ibraim, Icaka, Yakobo. In the, in the, in the generation of their grandparents, we hear of um, Abraham, Isaac, and Jacob, ma gin gubedo pagi, who were the grand grandparents, the gubedo founders. guti pa lunyodo pa jo Icrael. They were the foundation of the, uh, the parents of all the Israelites. I guti ka ma lunyodo matego tye iye, A, a foundation where their great parents, lok me woro Lubanga bedo iye. uh, worship of God is, is key. Ka ma lunyodo matego tye iye, Where their great parents, lok me niye matek bedo iye. issues of faith, strong faith, will Ka ma always be lunyodo there. matego tye iye, Where their great parents, lwor Lubanga bedo iye. the fear of God will always be established. Lunyodo there. cal gubedo kit lunyodo ma gineno ni pire tek Those parents were parents who believe that it is important ni gikwany lok me niye ma gin gitye kwed- kwede that the issues of faith that they have kikub bot litino. should be connected and coordinated to the children, forwarded to the Oweko i children. kom Ibraim Lubanga owaco lok kaka moni That is why on Abraham, God spoke something ni angeyo Ibraim maber that I know Abraham so well ni en biciko jo me i ode me lubo kora yo pa Rwot. that he will command the people in his household, in his house, to follow the Lord. Lunyodo licani gubedo lunyodo ma litinogi bene winyogi. Those parents are parents who had children who listen to them. Pien ka gineno lunyodogi gineno ber pa Lubanga cut. Because those children would see the goodness of God in their parents. Oweko pi man, lunyodo eno-ni gitye lunyodo ma gupore me awora. And that is why those parents are parents who are worthy of worship. Lunyodo ma gikubo lok pa Lubanga. Parents who really uh, uh, bring forth the real message of God. Ma gitute matek ni tye pa Lubanga obed i kin dano. They try their best to make sure that the Te presence of lokke ni God is in guyubo the midst of people. anyim, anyim pa ya lwak ma bino anyim, That means anyimgi tye maber. that means they're prepared very properly the future of their generation I to lobo come. kany ki i lobo ma mito bino ca. In this world and the world that is coming after. Omiyo ka Lubanga keto bote cik ma mege, That is why if God was commanding him, owaco bot Moses ni, he told Moses that Ngat acel acel ma i kinwu owor minne ki wonne, dok ogwok cabitta. Each and every one of you should worship, should respect their mother and father, and keep the Sabbath holy. Lunyodo ca gubedo lunyodo mupore me awora. Those parents were worthy Weko of Lubanga worship. ciko litino ni guwor lakit lakodi lunyodo enoni. That is why God commanded the children to respect such parents. Omiyo wan bene wa i kare man ma watye iye, That is why even up to this day, lakit lunyodo ma watye kwede calo minwa man eni, Parents like our mom, this one, Odoo muromogi i lok kom niye. they were beaten for Lwak faith. can ma gin gudeno i kare ca ma onongo lok me larre lok mo ma dano pe gimito winyone okulu. They suffered a number of problems because of the issues of faith Komgi that they tye were ki carrying. odoo macalo caden pa Kricito. They were beaten and they have signs of uh, uh, beatings because of, because of the faith that they had in Christ. Lunyodo macalo man tye lunyodo mupore me awora. Parents like this are worthy of our respect. Weko meno aye gin ma Lubanga owaco bot rok me Icrael. That is what God commanded the children of Israel. Lunyodo ma gigwoko gicikke pa Lubanga. Parents who uh, obey the Te commandments of lokke God. ni, ka ma tye pa Lubanga tye, gin aye gigwoko maber. That means where the presence of Ni God is, kabedogi they obed take care of kabedo ma it. giworo iye Lubanga. That the, the places where they stay should Ganggi be obed places gang where God is maleng. worshipped. Their homes should be holy I homes. ganggi pe inongo kit tim mo me woro jok. In their homes, you don't find Pe inongo kukukuku. they don't you don't find people worshiping the devil. You don't find issues or um, problems. Pe inongo tim maraco i paco macalo meno. You don't find bad things happening in such Paco places. macalo meno tye paco ma anyime tye, Such homes are paco ma homes with a woro great Lubanga tye future. iye. A home where people worship God. Weko lakit lunyodo macalo meno obedo lunyodo ma gigwoko gicikke pa Lubanga. That is why parents like that are parents who respect the commandments of God. Rok me Icrael yam ka giwoto i kin piny, The children of Israel, when they were moving, giwoto ki canduk me gicikke. they would move together with the ark of God. Canduk me gicikke eni lok tye iye mapol. In that ark, there are a lot of a number of Cik issues. pa Lubanga tye iye. Commandments of God were kept there. Gin ka gigony ci girumo nget canduk me gicikke ni oking ka ma tye pa Lubanga tye iye. If they move and they want to have a, have a, have a uh, form a tent, they would put the tent, I mean, the tent of God right inside uh, the middle of the other camp. Dong Lubanga golo lok ki ka ma en etyene tye iye botgi. God will always speak to them through uh, the, the, the ark, the tent. Ni ngat acel acel ma i kinwu owor minne ki wonne. He would tell them that each and every one of you should respect their mother and father. Pien onongo ni lunyodo pa litino macalo meno gupore me awor pien giworo en Rwot Lubanga. Because God saw it right that those Dong waco ni parents were people wugwok who worship Him, so they were worthy of respect. wugwok cabitta. What? Keep my day holy, the Sabbath holy. Giworo Lubanga, giworo nino pa Lubanga. They respect God, they worship God, and they also respect His day. A Lubanga obedo ki neno i kom gin lakodi lunyodo ma kit meno. God had a vision for such parents. Gin dong ka wigi obuk lwar. Now, if they are having gray hairs, Dong ma dong gin gioti. when they are old, they are aged, Gipore me amiya woro. they will be worthy of worship, worthy of respect. Pien jone kikome. Because those are His true people. Oweko ki i waraga pa Lulevi, buk pa Lulevi kany, cura 14 i tyenge 32. That is why in Leviticus chapter 19 verses 32, Waco ni, A malo i nyim dano ma wiye obuk lwar. Those shall rise up before the hoary head. A malo, a malo i nyim dano ma wiye obuk lwar. Rise up before those with gray hair. Wor dano ma dong gutii. And respect and honor the face of the old man. Dok ilwor Lubangani. And fear your God. An a Rwot. I am the Lord. Lubanga dong romo cikogi. God could command them. Gua malo i nyim dano macalo meno, gin litino. That they should rise up before such people, you Dano ma children. wiye dong obuk lwar, litino Those myero gua malo. elders who have gray hair, children should rise Jo up me i before kin them. paci dong gua malo People in the villages ka should miyogi rise up woro, to respect them pien gin joni gilworo Lubanga. because such great holy Dong pi people gin ma worship gilworo God. Lubanga eno-ni, Because of the worship that they have for God, Lubanga bene cikogi ni God will also gin bene command myero gulwor, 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 litino bene gulwor Rwot Lubangagi. God also commands the children to respect and worship the God Pien which is en in the aye elders. Rwot, pien en aye Rwot. Because he is the Lord. Man lok ma pire tek ma Lubanga ociko bot litino This is Icrael. such a great message that God was commanding his children. Omiyo ka wan wawinyo lok pa Lubanga tin, That is why if we are listening to the word of God today, watye ki minwa i dyewa en. we have our mommy right in our En midst. tye lanen pa jo mapol ma gin gucung macalo paki. She's a living testimony Me of neno the ni wan people ma who i kare suffered. man wabedo maber, anyimwa obedo tye. She suffered so that we may get a Me neno ni future wan that is wa- good. wa- wacung liking bot Lubanga. So that we may stand firm in the Pien worship lwak of can God. mapol ata ni wek yo odedde, She suffered a number of problems to open us the way. ci oweko tin wan watye ki ker me winyo jiri agonya. That is why we have the opportunity to Watye listen ki to the word gum. of God. We are blessed. Wek gangi mapol ma litino me kwo ma pe tum ka gucobo wotgi gicobo maber pi tic matek ma gumako cinggi kacel ki Lubanga. A number of people have gone to heaven because mommy uh, held their hands together with their friends Amito to agik lok worship dong kit God. man. I want to end up by saying this. Lanyodo ma kite atir A righteous ma Lubanga parent cwinye yom i kome that pleases God woto acel ki Lubanga. will move together with God. Woto acel ki Will Lubanga. move together with God. Woto ki tam pa Will Lubanga. move with the plans of Woto God. ki miti pa Lubanga. Will move in the will of Woto God. ki tye pa Will Lubanga. move in the presence of God. Litino dong gilubo kwaro And the luba. children will follow after such a parent. Lubanga omedo gum. God bless you. Amen. God bless you. Ah, lutino pa Lubanga ma Lubanga maro. Children of God who are loved by God, Man obedo mar pa Lubanga. this is the love of God for Ka you. tin-ni pud wawinyo lok kit acalo myero wayub ki kwowa i wi lobo. If today we can still listen to the message of God that how we should take care of our lives, how prepare our lives in this world. Pien Lubanga onongo ni pe tye gin mo ma wan oromo yubo ki kwowa ka dong oballe mapat ki woro. Because God found it worthy that there is nothing else we can prepare our lives with other than respect. Mumiyo Lubanga tye ka dwoko tyenwa i lain me dorre me ber kit. That is why God is bringing back our feet to the line where we march in righteousness. Ki i nge Lubanga. Behind God. Lubanga aye madit loyo weng. There is nothing, he is greater than all. Ki i kore. After him. Ngat a dok mitte me awora ma Lubanga dok oneno ki i kin dano. The person who should be respected in among in the midst of man. En aye lunyodo. Are the parents. Ma ka dano ma dong woro Lubanga ya dok woro lanyodo, nongo dano eno-ni dong otyeko bedo dano pa Lubanga muromo. If someone worships God and also respects his parents or her parents, that person is worthy to be a child of God. Lubanga pe mito ni wan wabed ki kec kom i komwa ki i wi lobo kany. God does not want us to carry curses in this world. Pien ento wan waloko ni pol jo mukene mapol pe kwero woro lunyodo dong gunongo kec kom madwong. Because as we speak now, a number of people who rejected to respect their parents have gotten curses. Jo mapol dong gutingo alii pi kwero woro lunyodo. Gutingo alii i karegi pien yalwak man bino kato, yalwak man bino kato. Yalwak mukato angec jo mukwero woro lunyodogi dong gutingo alii. A number of people, people have carried troubles on them because of the, uh, the, the rejection to respect their parents. They rejected to respect their parents and they carried a number of troubles, a number of issues. Generations come and go. And if a generation did not respect their parents, the generation that is coming after it will have a number of troubles. Gin omiyo bene Lubanga loko kombeddi, pien Lubanga neno i wi lobo jo mapol dong gutingo alii kombeddi-ni pe kwero woro lunyodo. Gitye dong gutingo alii, ento ki gum maber. kwo pud tye i komgi ma gin pud romo yubone ka guwinyo lok. A number of people as they speak now have gotten cursed. They have a lot of issues and problems because they rejected to respect their parents. But God is speaking right now that since they're still alive and living, if they can listen to this message, His word, and turn from that, then they'll be blessed. Ki i ngeye, jo mapol bene ya lwak ma dok bino anyim dok pud gibimedde ki tingo alii pien tekke pe iworo lanyodo nongo itingo alii If i wi you lobo. if you if you carry a curse now, the generation that is going to come after you will also continue with the same curse. Cac i kom ludito mutii, pien tekke ladit ma dong oteggi ma loyi woru ki mene dong eno. Pe dok iwacci woru munywali ki mani ki remone-ni keken. If you don't respect, if you despise an elder, that is already a curse on you. You should not say, I should respect only my parents who gave birth to me, my biological parents. Any elder that is older than you, that is already a parent to you automatically. Mono en gin mumiyo Lubanga owacci, A malo, wek iwor dano ma wiye obuk lwar ka otuc boti. That is why God said, Rise up before an old person, someone who has a gray hair. If you come across them, rise up before them. Mine woro. Respect them. Ka oo ma nongo kabedo mo peke, wek ki kabedo. If they come to a place where you're seated on a chair and there is no any other chair, give them space and let them sit. Ka kabedo mo pe, yenye kabedo. If there is no seat, look for a seat. Pe tye ludito mony. Wan watye ki ludito mony me lobo ki lutino mony me lobo. We have uh, high ranking soldiers in this, in this world, in the army. Pe tye ladit mony mo nyo general, wek kong awacci general me mony, ka otuc ka ma lutino mony tye iye, pe angeyo ka lutino mony bedo ata, bedo kimedo ameda ki tuko aa kun general ocoro botgi. If a general comes to uh, to meet uh, the, the ordinary soldiers, people who don't have ranks, a general comes across you. You don't just play around and continue with what you're doing. Lutino mony wang mutwore wa malo. The, the, the other soldiers will have to rise up. Me nyuto ni ladit ma loyo wa oo. To show a sign of respect that this is our great general. Kadi ka bed gin giwoto ngole ata orwatte ki ladit mony ni tap orwatte ki general wang ma oywine Even if you goyo calut. Even if you are moving uh, uh, moving in a, in a corridor, for instance, and you come across a general, you'll have to salute such a general. Wang ma omiyo woro. You have to give respect. Ka pe omiyo woro, ma lutino mony weri tye ka nenone, wang onongo can iye. If you don't give respect and the other soldiers look at you uh, because of what you did, you're going to find problems, you're going to find trouble. Pi man, ludito ma gin gidong guteggi, ma gin gitye ki lwar i wigi, joni wigi rwom i wi lobo, joni dong tye wigi rwom, joni dong tye general. For this reason, elderly people who are old, who have gray hair, they are equal to generals of the army. Ma ka en dong otuc, nge ni general dong en. If they come across you, just know automatically that a general has come. Dok bene ka in itye ka gwoko ladit ma oti ma tye i gangi, nge ni in itye ka gwoko twon general mo ma pe ikel tuko i kome. If you're someone who is taking care of an elder in your family, someone who is old, automatically know for yourself that you're taking care of a general in the family. Ka ikelo tuko, ngat a tye ka neni tye. If you play around with such an elder, someone is watching you. Ka icayo, ngat a tye ka neni tye. If you despise such an elder, someone is watching at you. Obiculi ocut. Will pay you immediately. En gin mumiyo kiculo lunywar ma gin lucac ma gubedo ka cayo general ma gilwongo ni Elica. That is why, that is why those who despise the prophet Elisha were, were, were punished immediately. I kare ma Elica dong ogamo twero me leyo tic me bedo lanebi. When Elisha received the, the powers to uh, become a prophet after Elijah had gone. I kare ma ocoro bot lutino matino. When he came and met some young boys. Lutino ma kitgi atata. Boys who didn't have uh, respect and honor in, in, the, in, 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 the, in the village. Lutino ma kipwonyogi kwer. People were, those boys were not, uh, they were taught, but they rejected to be uh, taught. Kit atin watye ka pwonyo lutino ni lutino ni ca kipwonyogi kwer. Just like we're teaching children today, those children refuse to be taught. Mumiyo gin gucako nyero Elica. That is why they started mocking at Eli- Elisha. Kun giweyo ye neno lawi otal-li. They were shouting, Neno saying, lawi otal-li. Look at that bald-headed man. Neno lawi otal-li nye. Look at that bald-headed man. Ci Lubanga oculogi ocut i cawa eni. God punished them, paid them back immediately at that time. Lubanga okelo nguu ki i dye bunga obino oyeco komgi okido ata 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 i cawa eni. God brought lions from the bush and came and crushed them immediately Pien gin gunyero general. because they, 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 they laughed at a general. They, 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 they despised. Lubanga tye ka cikowa ni ka wawor ludito, medde i kom ludito, tye jo mogo mukene ma wi lobo timogi marac ma dong pe ya dong gwok ladit-ti ento wi lobo otimo marac ma dong bedo me acaya bot jo mukene. God is cautioning us that as we worship, as we respect the elders, there are also people who are, are ordinary to the society, people who have no status in society, that people despise. Jo mukene ma two obalogi. Some people have been uh, maimed by disease, a sickness. Labolle calo ludobo. For instance, the leopards. Watye ki labol madit i lobowa kany me Acholi ma pe ododo. In the land of Acholi, we have great examples. These are not stories. Pe ododo. They are not stories. Pien ododo en aye kitwero boko ni apwoyo gin ki dakone yam gunywalo lutino ci odyek omakogi ogurogi i gange en odyek. That is why in a story you can say Mr. Hare had, a, had children with his wife, and then Mr. Lion came and gathered together, they, gathered them together in their, their family. Ci dong odyek dong penyo penye kekene ni ngwinya tin acam ngo? And the lion, after after bringing them together uh, in, in the family, would ask himself, What should I eat today? Ci gamo kekene ni tin mul latin ka ladob acel. Then he would answer himself. And say, Mul latin obalo acel. he would answer and say to himself that eat one child of Mr. Hare. Ci dako pa apwoyo onongo laryeko mada. But but the, the wife of, of Mr. Hare was so wise. Lwak ludobo onongo tye kenyo. There were a number of leopards in that. In, En kwanyo around her. ladobo ci tedo. What she would do, she would go and pick one leopard, kill, and then cook for, for Mr. Kwanyo latin Mr. acel Lion. ma ma mege ci cwalo wi yat malo i wi tido kano kunu. He would get one, one child and take him up on the tree. Ci dong bwolo odyek ni atedo dong latin acel. And then he would lie to the, to the lion that I've cooked one Nio of my ka child. otyeko lutine weng Until she finished all her children. pien ni cwinyo ocwinyo labwor onongo waci wang amwodowu ni weng ene dong aguru i ganga-ni. Because Mr. Lion realized and would tell himself that I'm going to eat all of you. Oo wa i kom dako. And it came to at the time when now it was left the wife. Wai dako tin dong itite keni. I told the woman that today cook your own self. Dako ni okwanyo ladobo otedo en dong oyito bot otyeno. She, she picked another leper and cooked and prepared for the lion, and then she climbed again the tree up, Odong apwoyo dong. and it was left to Mr. Hare. Wa apwoyo tin dong itite I kekeni. told Mr. Hare that cook yourself today. Apwoyo otemo tete kekene ocanne kwer. But Mr. Hare tried to cook himself in vain. Apwoyo oonyo pii i atako ma, ma ci keto pii i wi keno ci lute i pii ci pii cako cek ki i dude malyet mwomme kato woko. What he will do, he will put like a boiling water, he will put a pot of water on fire, and then he jumps into the cold water. Now, if uh, the water starts heating up, he would jump out of the water pot. I kine mukene kong keto dok pii lyeto yaka dong ilute i pii nongo dong pii lyet ma pe lute. Sometimes he would try to heat the water and then he would climb in it, but the water would be so hot that he could not get in. Tete keken ongayo. He tried so much to cook himself, but it was in vain. Min latin oloo ki kuca obedo ka gulo wange ki i wang dirija me neno ka apwoyo tye atete. His Ci wife, oneno tedo dong oloyo apwoyo. his wife looked from up and saw how Mr. Hare was trying to cook himself, but in vain. Wai in in kara twon lato marac. Then he told his husband that you are such a fool. Cito kwanyo ladobo, Went obi and picked a otedo. leper and came and cooked Ci wai wacito dong. and said, Let's go up. Oyito cito malo dong. They climbed up on the tree. Ibuto obino wai eh, atyeko wu. And, and, Atyeko wu, and wun the luming lion came marac. and said, I've finished this family. You're all stupid. You're fools. Eno ni ododo pe otimme. That is a story. It was not true. Meno mere gin na dano otamo luryeko ma gin lubok lok. That is what the wise men thought they would tell a story. En oweko kiwaco ododo. That is why they say it's a story, a mere story. Ento gin otimme i Acholi kany ma amito titone ni pe ododo. But what happened here in the land of Acholi is not a story. Pien Acholi maro myero rak. The Acholis love their traditional dance called La Rakaraka. I kare ma dano dong ocito ka myelo rak ma myel dong opong, awobe ki anyira gin bene tye ka cito ci gunongo ladobo tye i dog kulu ma oryo oketo kome. When they went to the field to dance, they were dancing. And now they went to a well. They wanted to take water, but they found a leper squatting there and was very thirsty. Ladobo ocako leko anyira. The leper started begging those girls, Wa wukonya ki pii mo do. Help me with some water, please. Anyira ma lucec ma pe luworo pe kipwonyogi ki ganggi bene pe gingeyo lok pa Lubanga, The onongo lok pa girls, Lubanga bene peke. the girls who were taught, but they rejected the teachings of their parents and they were despising people. Gunyero adoba anyera. They laughed, they mocked at the leper. Oi wa ki ci tye mungun-ni, amiyo agwatana wek imat ki pii. They told him, with your fingerless hands, can we give our clean calabash for you to drink water using it? Gunyero anyera ci gukato akata. They mocked at him and they left him. Pol anyira mukene ducu gubedo atimo kumeno, gubedo akato akata. The rest of the girls who were dancing, they were doing like that and they just passed him. Ento nyako ma kipwonyo ki woro ki ganggi. But a girl who was taught and she was very respectful. Ma kipwonyo ki kwanyo caco ki i kome. Who was taught properly and she did not despise anyone. Obedo ki kica. She had mercy and pity. Ci okwanyo agwata. Then she picked a clean calabash. Ci otwomo ki pii. And scooped water. Omiyo ki ladobo. And gave to the leper. Ladobo omato. The leper took the water. Wai latinna, in dok kiti ber kuman. And told her, My daughter, you're such a good girl. Aniang mung ni i dye bar myel-li eni dano tin tumo. I have, I have a secret that where people are dancing today, people are going to be killed. Ci amito in ma kiti ber-ri ma ikonya ni pe ito i kingi. So I want you who has a good heart, who helped me, you should not die in their midst. Ka wadini mo bene tye kunnu, citi iwacci gin guao i dye bar tin dano tumo. If you have relatives in that, in, in, in that place where people are dancing, go and tell them to leave that place immediately. Anyaka-ni ocito otito bot wadigi mukene ma lucac pe guye. The girl went and told her relatives who were there dancing, but they despised her, they mocked her, and they rejected. Ci en oao. But the girl left. Ci Lubanga ocwalo bum ki malo me celo jo ma gitye i myel lucac, lucan woro, pien kunu dong obako lucan woro en myelo-ni. God sent a heavy weapon from heaven to kill and destroy those people who didn't have respect. Ci ocelogi oumogi limuk lawang acel lipuk wang acel mo pe odong. And shut them down and covered all of them. None of them survived. Kono nyako-ni keken aye odong. And only, except only that respectful girl. Jo-ni kiyikogi ma gin kwo. They were buried alive. Pe kong guto. They did not die. Ayi waro caro la wi lobo kumbedi ka opyem waro lego remone. Iwa ye okang lobo gura gura ye. Wacaro la do waro caro la wi lobo kumbedi ka opo waro lego remone. Iwa ye lobo gura gura ye. Wacaro la do waro caro la wi lobo kumbedi ka wapo waro lego remone. Iwa ye lobo cere cere ye. Wacaro la do waro caro la pa luba kumbedi ka wapo waro lego remone. Iwa ye lobo ngala ngala ye. Wacaro la do waro caro la pa luba kumbedi ka wapo waro lego remone. Iwa ye wan Wacalo dano, wan wacalo lam pa Lubanga, kombeddi ka wapo, wan olego remone. Piwa ye, gure gure ye. Wacalo dano, wan wacalo lam pa Lubanga, kombeddi ka wapo, wan olego remone. Piwa ye, lungala ngala ye. Wacalo dano, wan wacalo lam pa Lubanga, kombeddi ka wapo, wan olego remone. En ma watye ka titone ni pe obedo dodo. What we're telling you right now is not a story. Obedo gin ma otimme i kabedowa kany me Acholi. It was real. It happened here in the land of I Acholi, kabedo ma gilwongo ni Palabek. a place called Palabek. Got ma kicelo ki malo ki lucan woro-ni kilwongo ni Got Abayo. The great mountain that was shot from up, that was that came from up, is called Mount Abayo. Meno aye lyel pa lucan woro. That is the grave of people who don't have respect. Lyel pa lucan woro ma kiyikogi lumuku. A, a, a mass grave for those who lack respect. Ci kiketo wi lyel kite kiketo uh, cementini. Cementini aye gilwongo ni Got Abayo. And they mounted a mountain to become uh, the engravement of the grave, which is called the mountain Abayo. Meno ka wun jo ma wi lobo wutimo tua, wunino ducu maro tua tutwal. Ko wutim tua ko wubino nen lyel pa lucan woro i Palabek i Acholi. For those who for those of you who love touring around the world, we want you to come and tour this mountain, which is a grave, a mass grave for those who lack respect. Pi man, Lubanga tye ka pwonyowa wek ikwany caci, wa ikwany can woro, iyubwa wek wanong magoba ma a ki i woro. God is teaching us to remove the spirit of despising people, the spirit of lack of respect, so that He will instill in us the respect that He wants. Lokwa ma wagiko kwede. The last message we want to end with. Bot lutino ducu ma gitye ki lunyodogi. To all the children who have parents. Ki jo ma dong lunyodogi gwok dong peke. And for those of you who are orphans. Ki jo ma pud bibino abina anyim ma gin gibibedo ki lunyodogi. And for they that are coming in the future that will have parents. En aye ni. The message is that. Kit macalo ka dano kineko aneka kono kicobo ki tong. Just like if someone is killed, whether through spearing the person. Ka kicobo dano ki tong. If someone has been speared. Onyo kicelo ki mutuku. Or shot by a gun. Onyo kicelo ki atero. Or by an arrow. Ma dong dano ducu ngeyo atir ni dano-ni kineko aneka. Where everyone know clear that this person was killed. Luryeko dok pud gimito yenyo ngo kikome mukelo to-ni. Kicelo mere, ento dul kom dano tye ki dulle ki dulle ki i iye kuca. Mogo tye ma ka ryeko omako pe kelo to. People, uh, the scientists will want to do what we call postmortem to investigate what really caused the death. We know that he was shot by a gun, wounded, but what actually brought the, the death afterwards? Ci gin giyenyo nio ka ginongo ogudo lee mo-ni onyo gin mo-ni ma bedo i kom dano kunnu ma ka dong kigudo ci dano pe kwo-ni, yaka dong gin moko ni wanongo ka to muneko dano eno. Then they investigate and, and want to discover what happened after the gunshot. What did the, the bullet touch and it, it, gave, and it ended up to death. Ento wan ki kany, ka ladit ma dong dano ma dong gicobo ki tongo wa ya, ee dong ilanyo dano alanya, gini dong inge ni gicobo acoba di ya. Ento wan pe wangeyo miti pa luryeko me ngeno ngo mukelo to. In Acholi land, if someone uh, was killed using a spear, we automatically uh, conclude and say this person was killed by the other using a spear. But the, the wise people will want to investigate that what really caused the death after the spearing. Pi man bene, amito awac botwu wun lutino ducu ma lunyodowu tye ma lunyodowu bito, ni i kor to pa ludit ladit litap Lubanga timo postmortem i kom kwo pa ladit-ti kigwoko nining? Ngo mukelo to? To me onongo dong tye, onongo bene dong obito, dong oteko dong oti mere. Ento ngo mukelo to i kome? For those of you who have parents, that you're taking care of your elderly parents, I want to caution you that we know your parent is going to die, but how did you take care of your parents such that it came to death, the time of death? God is going to investigate. He's going to do a postmortem to search whether you took care of your parent properly. Lubanga obinongo tyen to. God is going to find out the reason, the cause of death. Ka tyen tore, koko pa Lubanga tye i komi, Lubanga obinongo tyen to, ci kokone bedo i komi in latin. If the cause of death is that you did not take care of your parent properly, then you are going to be the cause of death and God is going to punish you for it. Pien Lubanga oketo mwaka pa dano ki ninone ki ca ma myero en oto iye. Ento cikke danni pe gigwoko maber, romo to ma pe oo ka ma nongo Lubanga oyubo-ni. Because God has a period, a time when someone is supposed to die, but someone can die before such a time. Jo mukene gito pien aunauna me kec nongo dong cam peke ma romo ladit, iye cako to, ladit cako to ki i jame. Some elders die because of hunger. They suffer. There is no food that they are given. So you find an elder begins dying from the stomach, an empty stomach. Ka mukene dong ka ma kigwoko iye pe, ot ma dong buto iye bene peke, ka kabuto mo maber bene dong peke, danni to oyotoyoto pien dong kwone pe romo medde me cito anyim. Others don't have a good bed, a good place of rest. So some people die, those elders die because they don't have a good place with a good hygiene. Pi man, Lubanga bitimo kikweda i kom lutino ma lunyodo nywalo-ni. Ka tyen togi pe oa ki botgi, ci giwacci Lubanga aye olwongo. God is going to investigate the cause of death on the children of the parent who died. If the parent died clearly by uh, natural death that God has allowed, then God is going to say, Thank you, child. Wubitimo ikweda i kom mon wot lunyodo. Is going to is also going to investigate on the co-wives, the co-women, uh, the, the women who are around that village, in that family. Wubitimo ikweda wa i kom likwayo ma onongo dong giromo gwoko ludito, ento gin oweko ludito ata. Lubanga timo ikweda i komgi. God is also going to investigate the grandchildren who are able to take care of their grandparents. God will investigate you. Lubanga bitimo ikweda wa i kom lutela ma onongo gin romo kati ka miyo kony i paco moni wek ladit moni kigwok. God will also investigate the leaders in society, those who have uh, the ability to take care of parents, of, of, of elders. God will investigate them. Lubanga bitimo kikweda wa i kom kanisa ma ladit-ti tye iye-ni. Kanisa-ni obedo ka tamo ni ngo ogwoko ludito nining ka nongo gin romo gwokone. God will also investigate the church where that elder fellowships from. God will investigate them. How did they work out to make sure they were caring for such an elder? Meno aye tyen lok me woro. That is the reason behind great respect. Pien woro kelo yo ducu ma myero kigwok ki dano. Because Ka respect, dong pe itye ki woro, dano dong in pe ibigwoko. respect brings about all avenues for you to take care of an elder. Litino pa Lubanga, wek Children of wagik God, lokwa kuman. let us end here like this. Itwero yubo kwoni pudi in ma pud itye i wi lobo ka onongo dong itingo alir ma dong pe itye ka woro lunyodo pud itye ka yubo iromo yubone. You can prepare your life, you can reorganize yourself again, your life again. You can still change from where you are. Gin acel ma tye ma Yecu oloko. One thing that Jesus spoke. Gin ma weko dano pe romo timo gin mo kadi ka owinyo lok pa Lubanga. The reasons why someone cannot change even if they listen to the word of God. Waneno man i Luka cura 24. Let's read this from Luke chapter 24, Tyeng 25. verse 25. Man tye a Luka dok 24, en dok elelec. tyeng 25. Luke 24, verse 25. Luka ma en owaco. Wiye waco ni wot me cito i Emau. Tyeng 25. Yecu owaco botgi ni, Wun luming ki luwackom i cwinywu pi ye lok ducu ma lunebi yam guloko. Pe myero ni Kricito ma Lubanga oyero onen can magi wek odony i deyone? Cakke wa i kom Moses ki lunebi ducu en ogonyo botgi lok ducu ma i ginacoya ma mako kome. Ber, wupwoyo matek. Thank you. Mono dok ma Rwotwa Yecu oloko In that scripture, i you kare find ma onongo jo ma gitye ka wot ma gibako doggi i yo ni laco-ni kineko, Yecu kineko, Yecu kineko, eh? That was what God was saying when he was walking, when he found two men walking through to Emmaus, and they were complaining and said, Jesus was killed, Jesus is dead, Jesus is dead. Ci en owaco lok ma pire dit, owacci wun luming. Then he spoke and said, You fools. Luming me cwiny. You are fools right in your heart. Luming me cwiny. Fools in your heart. Laming kadi ka ipwony, kadi ka ilok kwede, kadi ka igoyo wiye, luming ma tye i ot kilac, lupwonye romo wigi gigoyo woko do, luming pe niang. Spiritual fools. Fools are people, however much you punish them, they don't understand. They don't come to an understanding. En omiyo Yecu owacci, Wun luming me cwiny. That is why Jesus spoke and said, You are spiritual fools. Ki bene wun luwac kom me cwiny. And you are lazy fools, spiritual lazy fools. Mumiyo pe wuromo niang lok, pien wac kom me cwiny gengowu niang lok-ku. That is why you cannot come to an understanding, because laziness denies you from great understanding. Weko pe wuniang lok ma i Ginacoya. It denies you from understanding what the scripture says. Ginacoya dong kicoyo wa lunebi guloko, wa Moses guloko, Ginacoya dong ocobbe acoba. Kicoyo ni Wod pa dano myero kunen can i nino me adek bicer. Pe wumedde niang matwal. You are fools. You are fools. You are not understanding the scripture because the scripture was written and said, The Son of Man will die, but in 3 days he will resurrect. You never understood that. Ento wac kom ogengowu niang lok-ki. Laziness stopped you from understanding. Ki ming bene ogengowu niang And lok-ki. foolishness also Ming me, stopped me, you. me cwiny. Spiritual foolishness stopped you from Pi understanding. man kadi ka bed kiloko lok ma kiti en ma Lubanga oyaro maleng kiti eni-ni, lawac kom me cwiny pe niang. That is why even as we speak clearly things that you should understand Laming me right cwiny away pe in your niang. presence, a foolish person in the spirit will not understand. A lazy spirit, foolish person will not understand. Dano twero bedo laryeko me kom, laryeko me lobo, tye ki PhD, tye professor, tye ladit ma otyeko kwano liweng, ento twero bedo laming me cwiny. Someone can be highly educated, a professor. Someone can be a wise man, but can be a fool in the spirit. Twero bedo lawac kom me cwiny. Can be a lazy person in the spirit. Twero bedo latic matek me lobo ma ka ocito i poto nongo oceko cam, tye ki lwak lonyo madwong, lwak dyang i poto i gange, latic matek me kom, ento nongo lawac kom me cwiny kadi ka itito lok pa Lubanga pe niang. Can be a hardworking person who is wealthy, rich with a lot of possession, but can be very lazy in the spirit. However much you tell him the spirit issues, will not understand. Meno aye peko ma Yecu oneno dano tye kwede. That is the problem that Jesus clearly saw that man has. Mumiyo. Ai, walengo remo mera, remo mera, remo mugonya. Winyo ba lobo ngala ngala do. Wi lobo mono ka ongalo won kwo, wun onongo Lubanga wukwene. Ai, wi lobo kwero Yecu nono. Ai, wan oleng remo mere, remo man remo muyuba. Ai, wi lobo ngala ngala do. Wi lobo mere ka ongalo won kwo, wun onongo Lubanga wukwene. Neno malo can ngala ngala do. Can ma ka ongalo won kwo, wun onongo Lubanga wukwene. Ai, ajira ngala ngala. Ajira mono ka ongalo won kwo, wun onongo Lubanga wukwene. Ai, ngala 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 do. Lobo mere ka ongalo won kwo, wun onongo Lubanga wukwene. Winyo malo ngala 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 do. Lobo mono ka Ka kwero Yecu tye, If you're to reject Jesus, ka lok pa Lubanga kwerone tye, if you're to reject the word of God, ka ngalone tye, if you're to despise and mock the word of God, ingalo kakare you can mock for real pi ming me cwiny because you are a fool in the spirit ma itye kwede that you are, ki pi wac kom me cwiny because of the laziness that you have in ma the in itye spirit kwede. that you have. Mumiyo pe iromo yete ka tiyo kom tic pa Lubanga That is kikome why you cannot ma come. Lubanga pwonyo ni kitim. That's why you cannot come out clearly to perform, to obey the word of God. Pe iromo bedo laworo kakare You cannot be a person who respects pien in laming me cwiny, because you're a fool in the spirit. pien in lawac kom me cwiny me keto lok i tic. Because you're a lazy one in the spirit. Lawac kom pe keto lok i tic. A lazy person does not commit himself to perform what he said. Kadi lok ma dong giyaro maber kuman ma in dong ingeyo ni gin-ni ka atimo konya, Ever much, wac kom pe ye. ever much the message is very clear and something that will help him. The lazy one will not follow after him. Lawac kom kadi ka NGOs pok kodi, yani man kodi-ni aye dong kodi ma romo kelli kony, lawac kom to i kom kodi-ni enoni. A lazy person, if he's given seeds to go and grow in the farm or in the field, a lazy person will not work it out. Pien lawac kom, wac kom aye weko dano bange, en aye weko in ibedo laming-ngi, nongo wac kom aye obangi. Because laziness makes you a fool. Ci ka ikwero lok pa Lubanga-ni eni-ni, nyo idwoyo tere ki long, bene tye jo mukene winyo loko maber ma myero guniang maber-ri, ming weko dwoyo tere o ki long. If you deny this message that is coming from God, or you twist this message around, because fool, if you're a fool, it is fools who twist around, who twist and play around with the word of God. Onyo wac kom wek dong iti ingeyo ci di idwoyo tere o ki long. Oh, because you're lazy to to uh, perform what God has commanded you, so you twist it so that you can do it the other way around. Kono wa yam luditowa minwa ni eni ni jo madongo ma guyubo oyubowa yo me me larre-ni gubedo lubwo lok pa Lubanga ki long kono dok wa onongo lokke. For instance, if our elders, like mommy here, had twisted the message, the word of God, at the other side round, were we able to find this true word of God up to now? Mumiyo kobedo dano mukene mapol dong gicabo acaba, kadi ka bed kanisa dong onya i wi lobo, ento dano cabo acaba. Gitamo ni adony kwene, adony kwene, adony kwene, pien yen me idony kany inongo ki inongo kidwoyo te loko ki kenyo, yen aye idony kany inongo te lok kidwoyo pe niye inongo kidwoyo ci dong pol dano tye ka junge ajunga ni adony kwene adony kwene kun nongo lok ma kitito matir tye. A number of churches, a number of people have twisted the word of God today. So you find people are confused. They go to a particular church, they want to find the truth, they find the word is twisted. They go to the other one, everything is twisted. But there are real churches which has the truth. Pi man, waye wek Lok pa Lubanga me nino matin-ni oyubwa. Let us accept that this message of this day should turn us to be good people, should twist us around, Ma should pud prepare peya us. ma pud peya walego, Before we pray, waweko minwa kong cakowa wi lobo kulu, cikowa ki wi lobo, pien tin dong tye ka cikowa ya. Mego tin tye ka cikowa, pien ticwa dwong, gwok giko ma peya dong wadugo kany. Gwok ka Lubanga olwongo ko ki i korwa. we want we want Kong en cikowa ki wi lobo kulu. Mama kong icak wi lobo before kulu. sh- before we pray, we want mommy to sing with Lobokolo so that she can give us some message. Lubana, wikwo, wikwo, la wikwo, Lubana, Lubana, wikwo, inga, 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 Lubana, Lubana, Neno can kene. Dok bene guloyo. Dok bene guloyo. Watin. An aye Rwot. She's saying she's one of the people who fought the devil and they overcame the devil. She's a living testimony. Praise God so much, so much. That Jesus is the path of glory, the truth. I thank God so much for saving me. I'm moving in the right path. Mana NCR CER Polo me deyo gang man gang me leng cing kabaka odok ka pako Rwot king polo gang deyo gang ca gang deyo gang ca wa okwero bal gang okwero bal kabaka cito ka lonyo. Cito ka lonyo gang nya polo gang deyo gang ca yomo cwinya gang ca wa okwero bal. Gang ca wa okwero bur kabaka cito ka lonyo. Cito ka lonyo gang nya polo gang deyo gang ca yomo cwinya gang ca wa okwero bal. Gang ca wa okwero bur kabaka cito ka yubo gang. Cito ka yubo gang nya polo gang deyo gang ca yomo cwinya gang ca wa okwero bal. Gang ca wa okwero bur kabaka cito ka lonyo. Cito ka lonyo gang nya polo gang deyo gang ca yomo cwinya gang ca wa okwero bal. Gang ca wa okwero bur kabaka Kwer cito ka ka jo ayera. lonyo. Wang jok irwe. Cito ka lonyo gang nya polo gang deyo gang ca yomo cwinya gang ca wa okwero bal. Okwero bal adada gang ca. That heaven is clean, it's Hallelujah. free of sin. Hallelujah. Amen. Amen. Pui Rwota, pui Rwota, an Thank you, an my atye ka Lord. koro wot ma cito i kwo. She's prepared Apo to go to adwira heaven. doko dit pire. Ato pire. She will die for Aneno God. en pire. Mm. Alubo en pire. I'll follow him. Polo me deyo, polo me joya. Heaven of glory. Heaven is for the Ana chosen. en, ana en. Apwoyo Rwot naka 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 Thank you God naka so naka much. naka naka. Praise the Lord so much. Dok bene bibedo kumeno ni o kwo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Polo ki lobo opong ki deyo. Amen. Heaven and earth An are full of His aye glory. Wan wabino. Eh, wabino ba. Lwak coro wan wabino. Lukwena in myero wan do. Eh, lwak pa lala tyeko coro. Wan wabino. Wabino. Eh, wabino ba. Lwak pa lala tyeko coro wan wabino. Lukwena in myero wan do. Eh, lwak pa lala tyeko coro. Wan wao. Wao. Eh, wao ba. Lwak pa lala tyeko coro wan Ana wabino. o lukwena in lwongo an ba. Eh, lwak pa lala tyeko coro. An abino. Abino. Eh, abino ba. Lwak pa lala tyeko coro wan An wabino. abino lukwena in myero an do. Eh, lwak pa lala tyeko coro. An abino. Abino. Eh, atiyo. Lwak pa lala tyeko coro wan Wan wabino wabino. lukwena in puro wan ba. Eh, lwak pa lala tyeko coro. Wabino. Oye! Yak ye! Lwak pa lala tyeko Kan kan coro. mini yar ki yaka yak ki tek. Diu wi kar kala kara. An ba. Eh, lwak pa lala tyeko coro. Wan wabino. Wabino. Eh, wabino ba. Lwak pa lala tyeko coro wan Ana wabino. o do in myero an do. Eh, lwak pa lala tyeko coro. Acoro. Acoro. Eh, bino ba. Lwak pa lala tyeko coro. An abino do Alwenyo ki gin in marac. an ba. Eh, lwak pa lala tyeko coro. Wan wabino. Wabino. Eh, wabino ba. Lwak pa lala tyeko coro wan wabino. See here, the people who denounce the devil, they denounce sin. She's one of them. Eya, Thank atabo lutino pa Lubanga. Children of God, Minwa dong opong ki pyem keken. mommy is full with a heart of Gina dong watye competition. winyo tye kato ki i doge dong pyem keken. What we hear from her is a spirit of competition. Pyem keken. She's ready for competing. Ci ah kombeddi ni wa giko legawa macek. We're going to end our prayer today shortly. Ah, bot jo mukene mapol ma kare ducu ginywako kwedwa kacel. For some of you always join together and share with us. Jo mukene nongo gin gimito lokke bot Kricito. Some of you want to turn to Christ. Gimito jolo They Kricito. want to receive Christ. Pi man, ka imito jolo Kricito, wac ki i kabedo ma itye iye-ni. If wherever you are, you want to receive Christ, Wek itye kwoni bot Yecu. dedicate your life to Christ and say this. Wac ni an tye aye Yecu. Say, Today I accept Jesus. Akwero Catan I denounce the devil, I reject him, ki ticca ducu. all his works. Alegi Yecu, I pray, Jesus, timma kica, forgive me gonya ki i balla ducu. all my sins. An labalo. I am a sinner. Co nyiya Write my name i buk me in kwo. the book of life. Amen. Amen. Ah, Pi jo ma gin gimito kupe kwedwa, ka minowa ripot mo ka tye, If you want nyo to- mito kony mo, If you want to talk to us, speak with us on any issue, giromo kupe kwedwa i namba cim you man. can call us on these numbers. Gero abiro abiro, +2567 aryo adek aboro, 238 abiro aboro aboro, 7883. adek, gero abiro abiro, You can use the country code is +2567 aryo, waci, 2 gero abiro abiro, +256 Seven, Se- seven, se- seven. seven Okay. seven, yeah. abiro abiro, +25677 aryo adek aboro, 238 abiro aboro aboro, 788 adek. 3. Onyo i namba cimeni, Or you can use this plus aryo abic abicel, +256 adek abongwen angwen, 394 acel abongwen abiro abiro, 198. 77 aboro. 8. Meno iromo kubbe kwedwa ci waloko mapol mapat ki cawa-ni. Those are the numbers you can use to call us in case you want counseling, you want any guidance, we can talk and then we share later on after this. Wawero ni mar pire tek We're ci going to wek sing a watwe song lem. that says love is so great and important. Pire tek la pa Yecu pire doko tek Pire tek joni ni laro wa man pire tek La mukelo Rwot i lobo Laro kelo Rwot i lobo Lare pire tek Laro wa man pire doko tek Doko jalo kome mono won ni laro jalo kome mono Laro jalo kome luwe ma iyo jalo kome Rwot yamo kanyo gayi lobo won ni laro kanyo gayi Dano wa maro kanyo gayi Lubanga wa yamo kanyo gayi mara En otingo yat i ngeye won ni laro tingo yat Lubanga wa yamo tingo yat to Lubanga wa tingo yat i ngeye Bin kany won ni ye bin akany Kabaka bin do Walwongo yin ka kwayo romi mara Bin akany mono laryem cen ni bin ba Lubanga wa yamo ryemo cen Yecu walwongo yin ka ryemo cen La yamo loyo jok kwaro La muloyo jok kwaro Laro loyo jok kwaro ni laro wa miro doko teke La muyabo yo La pa Yecu yabo yo kom La muyabo yo Laro wa yamo yabo yo La oryera Lok ni laro ribo lobo ya Lare ribo lobo ya Laro ribo lobo ya Laro pire tek La pa Yecu pire doko teke Pire tek Laro wa pire doko teke Pire doko tek La ma pire doko tek La pire tek La ma ma pire tek ya Tek mo yamo Laro yuko yamo Laro yuko yamo nam Laro yuko yamo Laro wori wi pi Won ni laro wori wi nam Laro wa yamo wori wi pi Laro wa ma wori wi nam Lare pire tek ya Lare pire doko tek Laro pire tek Laro wa man pire tek ya Lare oloyo lonyo woko Laro oloyo lonyo woko Laro kato lonyo Laro wa pire doko tek Bin ba won ni ye bin alo Bin ya Bin ka kwayo Bin ba won ni ciro bin ba Kabaka bin do Kabaka ma yamo ciro calo lobo Pire tek pire tek pire tek pire tek wayo pire tek Lok meni la pire tek Hallelujah. Walego. Let us pray. Wonwa Lubanga ma twero ducu wamito pwoni pi cabit man me nino matin. Wamito wapwoyi ai Lubanga pi lokki ma okato woko. Lubanga wa in imaro wan tutwal ento wan aye wagwenyo cingwa oko ki boti pien wan luwac kom. Ipwonyowa matek ai Lubanga makwo. Ipwonyowa bene pi cac ni pe myero wan wabed lucac. Lubanga ka wabedo lucac pe wabio boti. Ka onongo wacayo cac tim piwa kica muromo ai Lubanga ci wek igonywa ki i cing larac Catan. Lubanga wa dyeceng man me nino matin ducu weng wamine i cingi konywa gwokwa. Cene ki jogi ma gin giwiro i wi lobo kun gibalo lutino pa dano ma in aye ma iketo i wi lobo-ni. Bal yubgi oko liweng Lubanga. Turo tekgi oko ducu. Konywa kumeno, medde telowa, mari ki gummi ki kicani wek obed i komwa koni ki nino ma pe tum. Wabimiyo mot. Aw, pol.